Very Dark Man, abeg come. Wetin you mean by make Burna Boy no join the politicians dey oppress the voiceless? Like, are you being serious? So somebody go come on social media, come dey run im mouth, dey call somebody all kind of name. E don call Burna Boy Agege countless times since when this Diddy matter happen. This guy has been making countless videos, posts concerning Burna Boy. Say Burna Boy nyash don be like well. Say dem don pour oil inside, like, so many, no be one, no be two, no be three. Every day this guy will be coming on social media. Since when did this Diddy matter break out? You guys understand? This guy has been saying a whole lot of things about Burna Boy. So if Burna Boy arrest am, does that mean that Burna Boy is oppressing him? When this guy dey talk, why you no caution am say, ah, this way dey talk so, e no good o. You need to keep quiet o. Nobody don come give you lawsuit, wey dem don come arrest you. How will you be calling this oppressed? Somebody dey defame somebody name countless times, call am all sort of things, put all sort of allegation for im head. Now you dey come outside because make Burna Boy no be like Nigerian politicians. Dey oppress the voiceless, dey oppress the poor. I no understand. My people dem, una welcome back. Una know say yesterday, na this matter come up concerning Speed Darlington. I make the video, I post the video. Dem don say Speed Darlington, today make it 4 days since yesterday. Yesterday na 3 days, today make it 4 days. Say Speed Darlington dey go missing. Say in case anybody hear anything about his whereabouts, make dem tell the Nigerian police or make dem come announce am for social media. So for the past weeks now, since wey this Diddy oil matter broke, na so people don begin to dey do reaction. Dem don rest. But this Speed Darlington own, with him full chest, na so dey call Burna Boy. He say Burna Boy, dem don knack Burna Boy. Say Burna Boy nyash don open. Say that is why dem give Burna Boy Grammy. Say if not, say wetin Burna Boy dey sing when he dey win, like, all sort of things. You guys understand? We no even dey sure if na Burna Boy arrest this guy. Even though na Burna Boy arrest this guy, Burna Boy no get the right to arrest this guy. Make e go prove to the Nigerian police how Burna Boy with Diddy take dey knack nyash to nyash. Now na Very Dark Man don come outside to come dey react. Now he come dey talk as if say Burna Boy dey oppress, how dem dey call am, dey oppress Speed Darlington. Speed Darlington mouth wey be say e dey run like diarrhea, e dey run like who dey purge. This guy mouth dey run. Na so e go dey look for people wey e wan take dey revive im career wey e be say e no get head. So according to the news be say, how the news take talk am, you are not an oppressor. Very Dark Black Man quarrel Burna Boy for Burna Boy to release Speed Darlington. The news of Speed Darlington arrest has spread quickly on the internet, and Very Dark Black Man has picked the matter up. In his video, Very Dark Black Man started by saying that Burna Boy isn't an oppressor, and that if he was truly the one that arrested Speed Darlington, he should release him. Very Dark Man also said that Burna Boy shouldn't become like politicians who abuse their power and torture helpless people. So what do you mean by torture helpless people? Does this guy look like an helpless person? When somebody is helpless, you go mind the kind of words wey go dey comot for your mouth. You know say wetin this guy dey do Burna Boy so na defamation of character. E don accuse Burna Boy say na so Diddy pour oil, like a whole sort of nonsense, all sort of nonsense. Na this guy don talk. So why will you say that Burna Boy is trying to oppress him? Say dey try to use im power to oppress the poor. I no understand. Why will you even say that, a Very Dark Man? Like, I no agree with you for this one, eh? Like, this one now, it's like you are supporting people. You are giving people the license to come and be defaming people on social media, to run their mouth on social media, to say what they have not seen. Wetin dem no see, dem go say dem see am. Wetin dem no know, dem go talk say dem know am. All because of say dem want to trend, or you want to bring another man down just to climb the ladder. I no understand. Very Dark Man, abeg, this video you don try, abeg. You don bring people down to climb up. It is not done that way. It is never done that way. Burna Boy no be just anyhow name. Just imagine say as this guy dey talk, there are people wey be say dem believe this guy say Burna Boy dey really do nyash. People believe this guy video say Burna Boy with Diddy, dem get something to do for the inner room. That is why Burna Boy win award. You no know, or you no know that one. After you don come defame am finish, call am all sort of name. Now dem don arrest am. Now you talk say Burna Boy dey use, make e no be like Nigerian politicians wey dey abuse power and dem dey torture the helpless people. I no understand how e take torture am. Does that man look like an helpless person to you? Somebody that will constantly come on social media to say all sort of rubbish on social media. I just dey wake up, guys. You guys can see that I'm just waking up and I'm just coming across this particular news on social media. Going forward, Very Dark Man said that Burna Boy should have instituted a civil action against Speed Darlington instead of getting him arrested. He also pointed out that Burna Boy can afford the most expensive lawyer in Nigeria if he chooses to, so there was no need to involve the police. Very Dark Man also said that although he's advocating for Speed Darlington release, the singer has also not been nice towards him, as he has made several unkind statements towards him, but he has ignored it. Taking to the take Very Dark Man gave about the Speed Darlington and Burna Boy situation spread a lot of reaction online as Nigerians begin to dey react under the comment and under the post. Somebody talk say, "Sit this one out. He came for Burna Boy unprovoked on countless time on his live video." Another one talk say, "Freedom of speech, but freedom after speech is not guaranteed. Na me talk am, bro." Another person talk say, "Akpi said so many sick things. The thing is, Nigerians don't just like facing the consequences of their action." Another person talk say, "Support Burna Boy, remember celebrities has feelings. You don't go about saying things that isn't true because you want to talk. Were dey get oga." Another person say, "Did VDM make any video calling out Akpi when he made that video defaming Burna Boy and calling him Agege bread? Now he don set ring light off his own comments." Another person say, "Seriously, there's so many people on social media who did what Speed Darlington did. Many of them are even attacking me for asking them for proof of what they are saying. Tarnishing someone else's image without proof is very wrong." So another commentator say, "This is one of the very intelligent persons in Nigeria. The right way is to go to court. What if by mistake Akpi resisted and police kpai him? Wetin concern am if police kpai am?" So every time now they go court, there are some things you go use police take shake some people. No be every time now they go court. Why is the police there? You go just carry person dey go court. Police must involve. No be say you go just go sign lawsuit. You go just go file lawsuit. I mean, police need to involve first. When e dey make him mouth dey talk, make e come go prove for police station how Burna Boy to be Agege. You Very Dark Boy wey dey talk to. When Darlington dey make all these videos, why you no make video to caution am? Why you no say, "Darlington, this thing you are saying is not right, you should stop"? But now you don set ring light. E come be like say na Burna Boy na him be the okpokpa, na Burna Boy na him be the oppressor, na Burna Boy, because say Burna Boy come get money, na Burna Boy dey use him power and influence take dey oppress this guy. E no suppose make that kind video now. The video make sense for your head when you post am. See the way you just say turn the situation down. E come be like say na Speed Darlington na him be the victim, while Burna Boy na him be the oppressor. Whereas na Burna Boy na him be the victim. Na Speed Darlington na him come social media, come dey run him mouth on social media. Although sha, I go post part 2 of this video. Make una share and drop una thought and drop una 2 cent opinion for inside the comment section. Thank you guys for watching. Make una take care, una bye bye.